M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, landirani kuthokoza kwathu ife ana anu tsiku la lero pa 1 August 2023, Lachiwiri, pamene mwatipasanso mpata oti timve mawu anu. Mutitsogolere mu zonse. Mutithandize monga momwe anachitira woyera wathu wa tsiku la lero, Alfonso Maria Liguori, kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikhale anthu ozichepesa komanso kukonda kuwaphunzitsa anzathu za Mulungu, kuti iwo atasinthika amve kukoma kwanu komanso azindikire chifundo chanu ndi chikondi chanu pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Eksodo, mutu 33, ndime ya 7 mpaka 11, kudzapitiriza ndi mutu 34, ndime ya 5 mpaka 9, kudzamaliza ndi ndime 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Frank Kumukumu, Senior Assistant Commissioner of Police, a Malawi Police Service, kuchokera ku St. Ignatius Parish, National Police Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Uthenga Wabwino wa Mateyo Woyera, mutu 13, ndime ya 36 kulekeza 43. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev. Father Stephen Likucha, Assistant Commissioner of Police, kuchokera ku St. Ignatius Parish, National Police Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la Eksodo. Eksodo mutu 33, ndime ya 7 kulekeza 11, kuzawerenganso mutu 34, ndime ya 5 mpaka ndime ya 9, kuzamaliza ndi ndime ya 28. Mose ankatenga chihema chija ndi kukachimanga kunja kwache kwa mahema, chapatali ndithu. Tsono adachitcha chihemacho dzina loti Chihema chamsonkhano. Aliyense wofuna kukafunsa kanthu kwa Chauta ankatuluka kumahemako, napita ku chihema chamsonkhanocho. Nthawi zonse Mose akamapita ku chihemako, anthu onse ankaimirira. Tsono aliyense ankangoimirira pakhomo pa hema lake, namayang'ana Moseyo mpaka atalowa m'chihema chokumanirana ndi Chauta chija. Mose atalowa m'chihema muja, mtambo unkatsika nuphimba pakhomo pa chihemacho. Ndipo Chauta ankalankhula ndi Mose kuchokera mumtambomo. Ndipo anthu ankati akaona mtambowo pa khomo la chihemacho, ankaimirira ndi kupembedza, aliyense pa khomo la hema lake. Choncho Chauta ankalankhula ndi Mose pamasom'pamaso, monga momwe munthu amalankhulira ndi bwenzi lake. Tsono pambuyo pake Mose ankabwerera ku mahema komweko. Koma mnyamata wina, dzina lake Yoswa, mwana wa Numi, amene anali mtumiki wa Mose, sankachoka ku chihemako. Tsono Chauta adatsika mu mtambo, naimirira pomwe panali iyepo. Ndipo adatchula dzina lake loti Chauta. Adayenda pamaso pa Mose nanena mokweza kuti, Chauta, Chauta, Mulungu wachifundo ndi wokoma mtima, wosakwiya msanga, Wodzaza ndi chikondi chosasinthika, ndiponso wokhulupirika kwa anthu ake. Amaonetsa chikondi chake kwa anthu zikwi zambirimbiri, ndipo amawakhululukira mphulupulu zawo, zoyipa zawo ndi machimo awo. Koma sadzalekerera ochimwa, ndipo adzalanga ana ndi zidzukulu chifukwa cha zoyipa za atate awo, mpaka m'bado wachitatu ndi wachinayi. Pamenepo Mose adagwada pansi napembedza. Kenaka adati, Ngati mwandikomera mtima, inu Chauta, ndikukupemphani kuti mupite nafe. Anthuwa ngokanika, koma inu mutikhululukire zolakwa zathu ndi machimo athu, ndipo mutilandire ife kuti tikhale anthu anu. Tsono Mose adakhala pamodzi ndi Chauta kumeneko masiku 40, usana ndi usiku, osadya kanthu. Ndipo Chautayo adalemba pa miyala iwiri ija mau onse a chipanganocho, ndiye kuti Malamulo Khumi aja. Mau a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Oyera. Mutu 13, kuyambira ndime ya 36 kulekeza ya 43. Pa nthawi yomweyo Yesu adawasiya anthu ambirimbiri aja nakalowa m'nyumba. Tsono ophunzira ake adadzampempha kuti, Tatimasulirani fanizo la namsongole wa m'munda lija. Yesu adati, Wofesa mbeu zabwino uja ndi Mwana wa Munthu. Munda uja ndi dziko lino lapansi. Mbeu zabwino zija ndi anthu ake a Ufumu wakumwamba. Namsongole uja ndi anthu ake a woipa uja. Mdani wodzafesa namsongole uja ndi Satana. Kudula kuja nkutha kwake kwa dziko lino lapansi, ndipo odula aja ndi angelo. Monga momwe adzadulira namsongole uja nkumutentha pa moto, zidzateronso pakutha kwa dziko lino lapansi. Mwana wa Munthu adzatuma angelo ake kudzachotsa mu ufumu wake anthu onse ochimwitsa anzao, ndi ena onse ochita zoipa, nadzawaponya m'ng'anjo yamoto. Kumeneko adzalira ndi kukukuta mano. Tsono anthu olungama adzawala ngati dzuwa mu ufumu wa Atate ao. Amene ali ndi makutu, amve. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, lero Lachiwiri pa 1 August 2023 tikukumbukiranso oyera wina amene anali wansembe komanso dotolo mu mpingo wathu wa Chikatolika, Alfonso Liguori. Iyeyu atalowa unsembe anali munthu wodzipereka kwambiri pa ntchito yake ndipo atamusankha kukhala episkopi adayambitsa chipani china cha ansembe chotchedwa Ansembe oti azithandizira gulu la anthu kulapa machimo komanso kuti apulumutsidwe ku zoopsa zosiyanasiyana, Redemptoris Congregation, ndipo analemba mabuku ambiri othandiza ansembe, asisteri komanso akhristu kuti moyo wawo ukhale wosinthika pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku makamaka pa nthawi yokhudzana ndi mibindikiro, ma retreat kapena ma recollection kuti azame kwambiri mu uzimu mu njira zosiyanasiyana. Ndipo ndi amene akutilimbikitsa ndiponso ndi amene analimbikitsa akhristu osiyanasiyana kuti asamatenge nthawi yayitali asanapange m'bindikiro ndipo ngati nkotheka pa mwezi paja kaya ndi banja pa chaka paja kawiri katatu azipita kumalo kumene kumachitika mibindikiro yosiyanasiyana, ma retreat houses, recollection centers, kunena kuti iwo aja azikasinkhasinkha zokhudzana ndi moyo wawo. Tiyeni nafenso pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tiphunzire zokoma kuchokera kwa Alfonso Liguori Woyera, amene akutilimbikitsa kuzamisa moyo wathu wauzimu mu njira zosiyanasiyana, makamaka pokonda kupemphera, pokonda kuchita mibindikiro, ma retreat kapena ma recollection, komanso potengana ngati banja, potengana ngati gulu lathu khala la nsembe, la sisteri, kupita kumakapanga mibindikiro, kuti pamene tikuunguzaunguza moyo wathu wauzimu tithe kuzindikira zabwino zimene tikuyenera kuzichita ndi kuzipitiriza, komanso zoyipa zimene takhala tikuzichita kuti tizisiye kuzichita. Mawu athu alero, makamaka mawu oyamba, tikumva za chikondi chozama komanso chifundo chosasimbika cha Ambuye Mulungu. Mose atazindikira kuchimwa kwa ana a Israeli, anapita kukapemphera kwa Ambuye Mulungu, ndipo tikuona kuti pali ubale wabwino pakati pa Mose ndi Mulungu. Iyeyu wamanga tenti lonena kuti anthu azipita kukapemphera, ndipo akuti Mose akhati wafika kumene kukapemphera ndi m'bale wake Joshua, kapena munthu amene amamuthandizira Joshua, mtambo umafika ndi kutsika pa tenti paja. Mtambo umenewu ukuyimirira Mulungu, ndipo Mose akamapemphera mawu a Mulungu amamveka ndikuyamba kulankhulana bwinobwino zomveka ndithu. Ndipo tamva kuchokera mmawu athu oyambirira kuti Mose anapempha chifundo komanso chikhululuko kwa Ambuye Mulungu kwa ana a Israeli, amene kwa iyeyo Mose amanena kuti ndi anthu osatheka, anthu okuti akamva mawu a Mulungu tsiku la lero ndikuyamba kuchita zinthu zabwino tsiku la lero, mawa unkuja akuyamba kupanganso zinthu zolakwika zosiyanasiyana. Ndiye Mose anapempherera mtundu wangati umenewu, gulu langati limene lili. Mwina izi zikutipempha ifeyo ansembe, ife amene tili atsogoleri mu njira zosiyanasiyana, kukhala anthu oleza mtima komanso anthu odekha pamene anthu amene tikuwatumikira, anthu amene tikugwira nawo ntchito, akupanga zinthu zina zosakhala bwino. Tikhale anthu okumbukira kuti iwo anthuwa amamva inde pakanthawi kena kake, komanso pena amabwerera. They lapse in their faith, they lapse in their Christian life, amabwerera ndikuyamba kupanga zinthu zina zakenso zosakhala bwino, zimene ifeyo mwa njira yapadera tikuyenerabe kugwada pansi pamaso pa Ambuye Mulungu ndikupempha kuti Mulungu awasinthe, moyo wawo ukhale womusangalatsa Mulungu mu njira zosiyanasiyana. Chosangalatsa nchonena kuti ana a Israeli amene wawa, pamene Mose anawapempherera, anayamba tsopano kumumvera Mulungu, anayamba kumumvera Mose, anayamba kumuopa Mulungu, ndipo amapemphera ndi Mose limodzi, kusonyeza kuti uthenga anawumva. Ndipo tamva kumapeto kwenikweni kwa mawu athu oyamba kuti malamulo aja amene Mose anazapeza kuti wagwetsa pansi ndi kusweka, Mulungu ataleza mtima, kuwalezera mtima anthu, chifukwa kuti Mose anapempherera ndipo Mulungu anamvera chifundo, anamvera chisoni anthu aja, Mulungu analembanso malamulo aja ndikumpasa Mose kuti Mose aziyendesa. Malamulo ake ndi 10 amene tikuwadziwa. Malamulo 10 amenewa, atatu oyambirira amanena zokhuzana ndi ubale wathu ndi Mulungu, ndipo 7 otsirizirawo amanena zokhuzana ndi ubale wathu ndi anthu anzathu, kuti titamutamanda Mulungu, titamulemekeza Mulungu ndikuchitira zonse Mulungu, kumpasa ulemu wonse, tikumbukirenso kuti tikhale pa ubale wabwino ndi anthu anzathu, makamaka makolo athu komanso anthu osiyanasiyana amene atizungulira. Tiyeni tikhale anthu koyambirira omvera Mulungu, omvera mawu a Mulungu, osatira malamulo a Mulungu, kuti Mulungu apitirizebe kutipasa zaulere zake pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mu uthenga wabwino tamva zokhuzana ndi fanizo la tirigu ndi namsongole, pamene ophunzira a Ambuye Yesu anapempha kuna kuti Ambuye Yesu awatanthauzire. Tikuonanso ubale wabwino umene ulipo pakati pa Ambuye Yesu ndi ophunzira ake. Ambuye Yesu anali akuphunzitsa anthu ambirimbiri, komano nthawi imene atapita m'nyumba ndi ophunzira ake, akucheza tsopano ngati anthu a banja limodzi, ngati anthu amene amagwirira ntchito limodzi. Mwina ichinso chikutiphunzitsa kunena kuti nthawi zina inde timagwira ntchito zosiyanasiyana, inde tili pa banja limodzi, koma nthawi zina ndi bwinonso kukhala pansi ngati banja, eti, kuyamba kucheza zinthu zomwe nawo zingathe kuzamisa moyo wathu wauzimu, kuyamba kucheza zinthu zonena kuti zingathe kukulisa moyo wathu wa Chikhristu, kuna kuti tithe kumvetsa bwinobwino za Chikhristu. This kind of interaction which was there between the disciples and Jesus Christ inathandiza ophunzira a Ambuye Yesu kuti amvetse bwinobwino za fanizo la namsongole ndi tirigu. Ndipo Ambuye Yesu akunenetsa kuti monga momwe analolera, Mulungu analolera kunena kuti tirigu ndi namsongole akulire limodzi mpaka na kumapeto, ndikuzadula tirigu kamusunga, namsongole ndikukamuotcha. Izi zingosonyeza kunena kuti ifeyo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tidzakhalabe ndi anthu ena osiyanasiyana amene moyo wawo sudzakhalabe wowafunira anthu ena zabwino, ofuna kuti zinthu zina zake ziwonongeke, ofuna kuti zinthu zina zake zisakhale bwino. Kwa ifeyo tikhalebe anthu opirira, oleza mtima, ngati momwe tamvera mawu athu oyambirira aja, kuti kumapeto kwa zonse mwinanso anthu amene ali anamsongole pakati pathu, angathe kumvetsa bwinobwino ndikutembenuka ndikulapa, moyo wanu ndikukhala womkomera Mulungu. Chifukwa Mulungu wanena chimvekere apa kuna kuti onse amene angakhale anamsongole kuyambira kuyambirira mpaka na kumapeto, mapeto ake ndikuotchedwa, azakhala akulira ndikukuta mano kumoto. Koma amene atembenuka azakhala ndi moyo wabwino. Sitikufuna kuti tiopsezane ayi, koma chimene tikunena ndi chakuti tikuyenera kuti tikamva mawu a Mulungu atithandize, atisinthe, moyo wathu ukhale womkomera Mulungu nthawi ina iliyonse. Mulungu amatikonda, Mulungu amaonetsa chifundo chake nthawi zonse, Mulungu amatikhululukira machimo athu muja tamvera mawu athu oyambirira. Chachikulu ifeyo nafenso tizipereke pamaso pa Ambuye Mulungu. Zina zimene tikukanika kuzichosa ngati anthu, tipemphe zaulere za Ambuye Mulungu zibwere mwa ife. Mulungu, mphamvu ya Mulungu Mzimu Woyera ikhazikike mwa ife kuti ithe kutithandizira kuchosa zinthu zimene ifeyo pa munthu wathu tikukanika kuti tizichose, kuti moyo wathu ukhale womkomera Mulungu nthawi zonse. Tipempherenso tsiku la lero kuti zaulere zimene Alfonso Liguori anapempherera anthu amene amawasamalira zikhalenso mwa ife. Tikonde kupemphera, tikonde kuchita mibindikiro, tikonde kumasinkhasinkha pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti moyo wathu wonse ukhale womkomera Mulungu nthawi zonse. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikuyamikani Mulungu Atate amphamvu zonse chifukwa cha mawu amene mwatipatsa tsiku la lero otithandiza kuti tizame koposa pa moyo wathu wauzimu komanso pa moyo wathu wa Chikhristu. Tikukuthokozani chifukwa simuleka kutikhululukira machimo ife ana anu amene timakuchimwirani mu njira zosiyanasiyana, monga momwe Mose anakupempherani kuti muwakhululukire ana a Israeli machimo awo ndipo inu munafewa mtima ndikuwapatsanso malamulo. Tikupemphaninso chimodzimodzi, mutikhululukire ife machimo athu ndi machimo a anthu ena onse, kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tonsefe tizichita kufuna kwanu, monga momwenso Alfonso Liguori woyera wa tsiku la lero anachitira. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.